Sangrong sal phungni simino EVM machine o khobwi voting ni dalbidal manwi khwnwi twlangwi polling station o lam rwlaikha poll workers rok. Abo hai kheno borokni logi o borok bai baksa thangkha Central Paramilitary Force. East Tripura Lok Sabha achukthaio bebagwi voters tongo 13,96,761. Aroni bisingo Divyangans tongo 11,012, tei bisi 75 umorni chakrasong tongo 8,942. Service voters tongo 4,678. Aroni bisingo bisi 75 umorni chakra tei Divyangans rokno nogo nogo thangwi vote naharjakmani yagulo phasal phungni damsni jorani simi East Tripura Lok Sabha achukthaini joto polling station o naharjaknai vote. Aboni bagwi sangrong sal phungni simino voting ni dalbidal manwi khwnwi twlangwi polling station o lam rwlaikha poll workers rok. Abo hai kheno borokni logi o borok bai baksa thangkha Central Paramilitary Force. আমার 46 সুরমা assembly কনস্টিটিউয়েন্সিতে দুটো আমরা মহিলা বুথ কর্মীর দ্বারা, মানে women manage polling station করব। এর মধ্যে ওনারা একটা, 46-এর 6 সোনারাই স্কুল। আমাদের এখন পর্যন্ত প্রায় 50% মুভমেন্ট হয়ে গেছে। আমাদের দুজন যে women manage polling station, তাদের উপরে আমাদের পুরো আশ্বাস, বিশ্বাস আছে ওনারা খুব সুন্দরভাবে কাজটা করতে পারবে। আমি প্রিসাইডিং অফিসার, লোকসভা নির্বাচনে অংশগ্রহণ করে প্রথমবারে নিজেরে মানে গর্বিত বোধ করতেছি। হালুলি এসবি স্কুলে আমি পড়েছি। আপনার নাম? 46-এর 1। 46-এর 1, হালুলি এসবি স্কুলে পড়েছি। আপনার নাম কি? কল্যাণী দাস। Abo hai kheno sangrong sal sarikni bisingono joto polling station o sogwikha poll workers rok. Mungsa kebengmung kwrwini bisingtwi khe vote naharjaknani bagwi dalbidal saktharmung naharkha Election Commission ni ojma rok. Bureau Report, Chini Khorang.